Acha, thik ase ni. Nano no nukha? Are. Ang nung ano no nukha, twi bandal no nukha? Ang twi bandal kaisa bo nukya kho. Nukya kho? Nung puilani first bihing ke no ano. Lamsogo khajani mare kiching songno, tinini je update khe, khoroksa chini Tiprajwk bwrwi je Biswakarmani dino je bini bwsai tongtwtwi alka chwla bai kharmani, phiyaba paithago hwnkhe kamini lukurok bai manjakha. Hwnkhe khajani mare kiching song norok kisa video ni mangpili nai naidi. Acha, thik ase ni. Nano no nukha? Are. Ang nung ano no nukha, twi bandal no nukha? Ang twi bandal kaisa bo nukya kho. Nukya kho? Nung puilani first bihing ke no ano no nukha? Ang nukya kho. Nukya kho? Acha, thik ase. Hwnkhe nung tak buro tongkha? Hello. Ang ayo nogo tongmani do. Hwnkhe chwng buri nai phailaimani. Hwnkhe buri kha, haikhe borok chuwak nungwi nai, gari nai nai nogo thanglainai chwng. Hainwi sajak do. Hwnkhe chwng nogo thangnai tei kunu wngya. Gari khibi biyang kharga sa. Hwnkhe kono wngliya, sabo. Hwnkhe tamni bagwi norok horo aswk borok khlainai do. Tamni bagwi aswk horo tong. Borokni to kaisa safety tongo ba bwrwi bwsa kaisa safety. Bwrwi bwsa hwnkhe kaisa safety ni bagwi, oi, bwrwi bwsa hwnkhe kaisa safety ni bagwi no bo abo ma tongo. Hwnkhe tamni bagwi norok horo, aswk horo no tamni bagwi ni abo Chondibano kaisa bolong jaga no tamo aswk horo tam tong.